E pamodi kuzê? Pa ka filma-m. Ok. Populason filis pode. É flambo de undi, a terra bonita que não se confunde, cheio de sofrimento, a vida precoce crescendo com o tempo. Maleca minha terra, que nunca me esqueço nem com amnésia. Pode ter roda para o mundo inteiro, minha terra, mas sabe com tudo pobreza. Ah mundo Um brindi pa tudo nhos Um brindi pa tudo nhos família. Olé minis, gentis ki feia, xeiu spinhu, ku febri, munti kuza, ma vida pode midjora sim pamodi kaba di kunpra bilheti pa bai Braga a partir di Portu. Estason di Son Bentu é supostu ma é lugaris fixi, nton ta grava pa mostra nhos komu senpri pa fika komu sujeston di sitius pa nhos konxe, ok? Fika ligadu, até já! Manu poi funana na mundu. Manu poi funana na mundu. É pa nu poi funana na mundu. É pa nu poi funana na mundu. É pa nu poi funana na mundu. Sima vitória di nha Li na Braga, gosi na mês di junhu ta komemoradu São João, nton kausa uma infetadu bunitu. N ta mostra nhos alguns imajens di sidadi. poi funana na mundu. Na konpasu nha reinalda. Pa nu poi funana na mundu. Oh na mar di tubarão. Nas noites de festa de São João e nas semanas anteriores, ten txeu barrakas ki ta sta montadu na ti fin di kel avenida li, ku produtus di txeu lugaris, di txeu sidadis di Purtugal, as ves tanbe ta ben sidadis paizis stranjeru sima Xili, sima Senegal, i ta ten tanbe txeu atividadis na sentru, na prasa di sidadi, konsertus. Ta fitxadu strada pa fazedu un disfili tradisional. Ten txeu spriensias diferentis ki pesoas pode ten, tantu di dia en familia komu di noti kon amigus. Kel-li é prugrama di mês di abril i junhu interu. Pa ken ki tiver interesi é fika li. Nhos ta da pauza na video. Na kes festas di santu li N ta konvida nhos a sprimenta xurus. Ten di munti tipu, Nutella, Kinder Bueno, etc. Nha prifiridu é di dosi di leiti. Muitu bon. Gentis, un observason, li na Braga, tudu beku, tudu rua ku sai, ten un igreja. Na tenpus antigus, tudu bispu ki era ilejedu bispu di Braga ô arsebispu, es ta mandaba faze un igreja pa un santu. Maioria di kes igreja li é na séntru, alguns sta spadjadu, i é pur isu ki Braga ten un grandi konsentrason di igrejas pa un sidadi ton pikinoti. Até pamodi kantu Guimarães inda éra kapital, Braga éra u séntru da fé. Nton tudu kuza ta kontiseba li, en termus di fé. Kel-li é brazons di kantu sidadi éra txomadu di Minhu, antis di ser kel parti siparadu entri Braga ku Portu. Pa entra na se katedral bu ten ki ta paga 2 euros, ki eu acho un izajeru, mas ok, é un igreja, nton acho ki ka devia ser pagu, menos ki es se ki N bai na otu sidadi nunka é ka si, nton. forti, nem más grandi ki nos amizadi é. Kada un se jetu, é kada un fetu se manera. Oiá ku Deus dá, mas família nha skansê. Ma N ka ta troka pa nada, nan, N ka ta troka. N ka ta troka pa nada, nan, N ka ta troka. Nu ben Nossa Senhora do Sameiro, li nu sta na Basílika, é un kau mutu bunitu i stóriku. E ta fladu ma txeu algen ta ben faze ses pididu di milagri, kes kuza la, o ki konkretiza es ta ben, kuazi igual na Santuáriu di Fátima. É ka más forti, nem más grandi ki nem tempu. Oi vlog! Santuário Nossa Senhora do Sameiro é konsideradu di kes santuáriu marianu más stóriku di Purtugal. Más grandi ki nos amizadi. El ta fika na topu di montanha, nton ten vista di Braga interu. El ta fika li na distritu di Braga ki txoma Spinhu. Nu ben di karu, si ten transporti públiku pa ben. I el ta fika pa riba di Santuáriu Bon Jizus, ou seja, Bon Jizus dja é altu i nu ten ki subi más, más, más. Pa ben pa Nos Sinhor Sameiro. Nton N ta konselha pesoas ki ten ideia na ben, a ben pa Nos Sinhor Sameiro, dipôs ta dixi a pé pa Bon Jizus, ki é trajetu ki nu sta propõe faze oji. Gentis, gosi nu sai di Sameiro, nu sta bai en direson a Bom Jesus, nu poi mapa na móvel, es fla-mi senpri a dixer. Let's go! Mas, N ka ta akonselha, pur izénplu, si nhos sta nhos sô, kuza asi, pa ben pamodi kaminhu ki mapa di Google i morador indika-nu é un bokadinhu izoladu, é ka pa strada, ten un kaminhu di téra. Pa ken ki ka di li ta stranha pamodi é un kaminhu un bokadinhu izoladu. Si nhos tiver Google Maps, si nhos tiver en grupu, nhos pode di xapéu, ok? Dipôs di kel kapela di Ascensão la, é un skadaria bu ta ba ta bai senpri pa baxu en direson a Basílika, ki é mesmu kel pontu turístiku di Bom Jesus. Gosi, nu sta li na kel skadaria famoza di Bom Jesus. Txeu algen ta subi-l. É un perkursu un bokadinhu kansativu pamodi ten 700 digrau. Ma pa ken ki gosta di faze kaminhada é un kuza bon. Otu opson di subi na Bom Jizus é transporti ki ten formatu di elétriku, ma el ta subi através di forsa di agua. Kel otu bês ki N binha ku Janice, ku Ivânia, ku Sofia, nu subi na kel kuza di agua, axu ki nu pagaba 3 euru. Dipôs pa dixi, nu dixi kes skadas a pé. Mutu lindu, maravilhozu, fixi pa faze pikiniki, mésmu pa ken ki é ka rilijiozu é un lugar mutu bunitu, paizajen, vista, bali pena, nton nhos ten ki ta ben. Dixi 700 skada é fásil, ma subi ka sta mé fixi nau. N ta lenbra ma kel kuza di água mi ta daba algen un bokadinhu di medu pamodi el ta bai ku algun forsa so ki dipôs di ripenti ta para ta ba ta da kel inpulsu nton ta da-u medu si para na meiu di kaminhu ma no el ka ta para ok nhos pode sprimenta subi di kela é un spiriénsia agradável n ta indika nhos a faze kel perkursu la ok.